الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، المبعوث رحمة للعالمين، فكان بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهداه إلى يوم الدين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، اتقوا الله سبحانه وتعالى حيث أمرنا به وحثنا عليه كثيرا، وذكرنا بها في آيات كثيرة في محكم تنزيله، وهو أصدق القائلين. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. نعم أيها المسلمون، إننا نتقي الله سبحانه وتعالى في كل يوم وليلة، لأنه ربنا سبحانه وتعالى، وهو خالقنا، وهو رازقنا، وهو يحيي الموتى، وهو الذي يقضي علينا يوم القيامة، وهو الذي يبلينا في هذه الحياة الدنيا، يبلينا بالحسنة والسيئة، ويبلينا في كل شيء من الأمور. ويقول سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. فيبتلي الله سبحانه وتعالى الناس جميعا، مسلمهم وكافرهم، وفي مسلمهم ونحن كمسلمين يبتلينا الله سبحانه وتعالى. منا من هو مجاهد، منا من هو عالم، منا من هو أوسع الله عليه في رزقه. فهؤلاء الثلاثة أيها المسلمون يبتليهم سبحانه وتعالى في هذه الحياة الدنيا ويقضي عليهم يوم القيامة. ويقضي عليهم يوم القيامة، فسوف نقرأ هذا الحديث فيما بعد. Puas pudji iban pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in Tuhan kiyakilahan sin kitaniyu mapatut pagtag-ipunan ha katan susumbahun. Iban kaniya da kitaniyu muwi', sabab siya in nagpapanjari kātu'niyu iban nagdihil rijiki'. Damikkiyan siya in makagaus magpabuhi' iban magpapatay, iban magpaawn lagi' magpalanyap, iban siya da isab damikkiyan in makagaus in mamuhi' ha katan sin hisiyu in kiyalubung ha lawm sin lupa', amu in kalutun ha adlaw kiyamat gumuwa', karna' asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, panagnaan makabati' ha adlaw kiyamat. Panagnaan makabati' ha adlaw kiyamat. Batiun sin Jibril alayhi salam, "Ya Muhammad, ubus na in paghuyup sin sangkakala. Ya Muhammad, ubus na in pag-iyanun sangkakala. Bati' na kaw, ikaw in panagnaan pabatiun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala." Pagbati' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wayruun hisiyu in liyawag niya bang bukun ikaw. Wayruun hisiyu in liyawag niya bang bukun ikaw, ya ummat al-Islam. Ikaw in kalasahan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sa' di' kaw malasa kaniya. Ikaw in tiyatali' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam dayng ha kawapat sambil pa kabati', dayng ha pakuburan, sa' way kaw naghaatay kaniya. Ikaw sa in piyatumtuman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sin ha tungud sin pagsambahayang, "Ummati, ummati, as-salah," sa' di' kaw magpatindug sin pagsambahayang. Ikaw sa in daran siyasabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sa' di' kaw maingat sumalawat kaniya, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amu in panagnaan makabati' ha adlaw kiyamat. Amu in iyanun sin Jibril alayhi salam, "Ya Muhammad, bati' na kaw, ubus na in paghuyup sin sangkakala." Pagbati' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, nababasa' in pungut niya sin pagtangis mayta' kasusahan niya rumagpak pa adlaw kiyamat. Dayng pa sin kalawa' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha ummat, ha mata sin ummat, sambil kiyalugum pa lawm sin lupa' punud, pagbati' niya, "Ikaw da in asubuhun, ya Jibril, ummati, ummati, ya Jibril. Ya Jibril, ummati." Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iyasubu sin hambuuk tau, "Ya Rasulullah," saukat naalup niya kailu. Naalup niya in hambuuk tau dayng ha manga sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ampa niya iyuyuman, ampa niya hiyulmat marayaw, ampa niya riya nagbichara, nakaangan-angan in tau yaun sin siya na in pinakakalasahan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha babaw sin gumi, bang paggulalun da manusiya', nakaasubu siya pa Nabi sallallahu alayhi wasallam ha pag-alupan. Laung niya, "Ya Rasulullah, man ahabbun nasi ilayk?" Laung niya, "Ya Rasulullah, hisiyu," laung niya, "in pinakakalasahan mu manusiya' bang manusiya' da?" Ha wala' siya nag-angan-angan naglingi' pa kaluarga sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hangad hulat siya in iyanun siya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Anta." Laung niya, "Ikaw." Laung niya, "Ya Rasulullah, man ahabbun nasi ilayk?" فقال النبي صلى الله عليه وسلم, laung niya, "Abu Bakrin." Nagrida siya sabab ngiyanan hi Abu Bakrin, sabab dayng ha manga panghu' sin sahabat, lagi' lundang panun sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban ugangan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' na siya imiyan mayta' siya. Laung niya, "Ya Rasulullah," puas laung niya dayn kaniya. Laung niya, in panagnaan siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "أحب الناس إليك," laung niya, Aisha, asawa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya Aisha, laung niya, "Ya Rasulullah, من الرجال." Laung niya, "Ya Rasulullah, dayn ha kausugan," sabab in siya usug mabaya' siya kangānan in ngan niya. Laung niya, أبوها. Laung niya, ama' hi Aisha. Laung niya, يا رسول الله، غيره. Laung niya, ya Rasulullah, puas dayn kan Abu Bakar matarrang, hi Abu Bakar matarrang. Lundang panun mu tau biha ini, biha ini in kalabbihan niya. Laung niya, puas dayn kan Abu Bakrin. Laung niya, hi Umar. Laung niya, ya Rasulullah, puas dayn kan Umar ba? Kaingatan ku na yan. Puas dayn kan Umar. Sa' yaun siya in kuyag niya umalup pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Biya' siya sin amuin labi dayn sin kiyarihilan milyun in sahabat bang makaalup pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Iyuyuman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, iyalup, hiyurmat, laung niya غيره, laung niya puas dayn kan Abu Bakrin, laung niya hi Umar, laung niya puas dayn kan Umar, laung niya hi Uthman, laung niya ya Rasulullah puas dayn kan Uthman, matarrang na yan, laung niya hi Ali, laung niya ya Rasulullah puas dayn kan Ali, ngiyanan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam pa manga 10 tau, wala' simagnat in ngan niya. Wala' simagnat in ngan niya. Nakaiyan siya, ولوددت أني لم أكن سألته. Nakaiyan manga siya laung niya, gam pa aku way na nangasubu di' pa aku mabigu'. Gam pa aku laung niya way na nangasubu di' pa biya' makananam in atay ku. Sin wala' da hati aku ha listahan sin manga tau amuin pinakakalasahan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sa' bunnal way nakasud ha listahan bang ngānan hambuuk pa hambuuk, sa' ha ngan sin ummat ikaw in liyalawag sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Pagbati' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam dayn ha pakuburan, asubuhun magtuy sin Rasulullah Jibril, "يا جبريل، أين أمتي؟" Hataud sin ummat ha jaman sin Adam alayhi salam. Sambil miyabut kan Shith, sambil miyabut kan Idris, sambil miyabut kan Nuh, sambil miyabut kan Adam, sambil nasabbut in Lut, sambil nasabbut in kaanbiya, pababaan panubu' sin Ibrahim. Panubu' sin Ibrahim, Abul Anbiya. Ibrahim ama' sin katan kanabihan mapuas dayn sin nakauna dayn kaniya. In taud sin ummat, in ngiyanan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ikaw. فلماذا أنت؟ Mayta' ikaw? لأنك من أمته صلوات ربي وسلامه عليه. Sabab in ikaw dayn ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ikaw in kalasahan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Atas hituk sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in parakala' niya bang man sadja kaw ma-save, iban wayruun dayn ha manga kanabihan, pashapaatun sin Allah subhanahu wa ta'ala ha adlaw akhirat, ha ummat niya, in dihilan da sin Allah subhanahu wa ta'ala kawasa, privilege, amuin magshapaat, huwan Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amuin magreklamu na in katan sin ummat. Mangayu' mikishapaat. Madtu pa Adam alayhi salam sabab puas sin sangkakala, adlaw na paghisab. Adlaw na pagbista. Dumagan in katan madtu kan Adam, "يا آدم، أنت أبو البشر." Ya Adam, ikaw in ama' sin katan manusiya', shapaata kami dayn ha unu-unu na. Unu pardusahan namu' sabab ha adlaw ini karna' magbista, in makapas, alhamdulillah, in di', hawal-hawal in katan sabab sin parakala' pajatuhun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang mu kitaun manga palangguan ha agama Islam, mari kaw pa bangsa, iban sin agama sin Kurustiyan, atas na in katan maghinang santu ha lawm sin bāy niya. Sibu' da in maghinang santu ha lawm sin bāy niya, datu'-datu' atawa kan dayn ha simintu atawa mari pa fourth pillar lansuk. Unu in maksud? Mangayu' mikishafaat. Sabab laung niya, "Jesus is my Savior." Sabab laung niya hi Jesus amu kunu' in Savior nila ha adlaw kiyamat, hangkan misan in pagsimba makaminsan da hangkapitu awn waktu di' pa. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn tau nangayu' kaniya mabaya' maglundang panun ha adlaw akhirat, piyangayu' kaniya isab sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pagga nangayu' kaw mikishapaat kāku' ha adlaw akhirat, maglundang panun kita adlaw akhirat, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pataura in sujud mu, bat kaw masapaat ha adlaw akhirat. Bat kaw masapaat ha adlaw akhirat, pataura in sujud mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adlaw paghisab, adlaw pagbista, adlaw pagsusun, adlaw sin katan, amuin higuwa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan sin nahinang mu, hipalupad sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan sin nalulukis ha kitab mu, lumupad in kitab mu. Mawn kaymu sibu' dayn makatayma' dayng ha tuu iban dayng ha taykud. Nagdara sin kasusahan, iban hisiyu in makatayma' dayng ha tuu, in yadtu dayng ha manga kakuyagan, ampa iyanun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Basaha laung niya in kitab mu, sabab ha adlaw ini, tuput na ikaw in makaingat bang harap mu pakain tumudju, yan da dayn duun nalulukis in katan. Yan da duun nalulukis in katan. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. وهم لا يفتنون. Aw laung niya nag-angan-angan ka in hambuuk dayng ha manga manusiya', atawa in manga manusiya' katan. In piyasaran namu' na sila. Biyuklad namu' kanila in gumi. Biyuklad namu' kanila in lupa'. Laung sin Allahu Ta'ala, ألم نجعل الأرض مهادا. Bukun ka laung niya biyuklad namu' in lupa' kaniyu biya' laung niya sin baluy. Amuin magsangkul kaw magtanum kaymu dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuin biyuntang kaymu sin Allahu Ta'ala in dagat in tawid. Magsaggaw kaw sin ista' niya way hinaran. Duun na in pukutun in timbakun iban sin unu-unu pa labay. Wala' da kaw piyabayad sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maglupad kaw ha ayan. Maglupad kaw ha taas langit sin plane mu, iban sin helicopter, iban sin unu pa. Wala' da kaw piyabayad sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maghanggit kaw sin hangin niya, karna' dayng kaniya wayruun dayng kaymu misan hambuuk pilak gastu. Biyuklad sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan, dihilan niya pa kaw solar system, dihilan niya pa kaw solar energy, dayng ha suga. Ha supaya sumawa sadja in pag-usaha mu ha adlaw, dihilan niya kaw dum paghali-hali, iban dihilan niya kaw bulan ha supaya mahaggut in dum niya, in iyan sin Allahu Ta'ala kaymu, pagsukur kaw kāku' sabab in ni'mat yan dayng kāku'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Aw laung niya nag-angan-angan ka laung niya in manga manusiya'. Amuin pasaran namu' na sadja sila magbuwang saraw di ha gumi. Ha dunya ini. Amuin imiyan na yan, mamarahi na in imiyan sila in aku namarachaya pa Tuhan. Aw mamarahi na in imiyan kaw in aku namarachaya pa Tuhan. Misan pa biya' diin kusug pamarachaya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nag-angan-angan ka in manusiya', in pasaran namu' na sila in imiyan, mamarahi na sila imiyan, namarachaya na siya pa Tuhan, di' namu' sila tandasun, wallahi tandasun. Wallahi tandasun. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولقد فتنا الذين من قبلهم. Bunnal-bunnal tuud laung niya tiyandas ku in nakauna dayn kanila, dayn kanila, siyu, dayn kātu'niyu. Bunnal-bunnal tuud laung niya tiyandas ku in nakauna dayn kanila. Hāti niya dayn kātu'niyu. فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Ha supaya kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang maunu tulus ikhlas niya maghinang sin hinang piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang siya mattan imiyan amanna, bang mattan in pag-iyanun niya namarachaya kami kaymu ya Allah, atawa ha supaya kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang hisiyu in nanghimutingi dayn kanila, dayn ha bangsa manusiya'. Bang hisiyu in nanghimutingi dayn ha bangsa manusiya'. tiyandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In nakauna dayn kātu'niyu ummat iban sin kanabihan. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in salaggu'-laggu' na partandasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha manga manusiya', al-anbiya. In manga kanabihan. Hi Khabbab ibn Art. Khabbab ibn Art. Sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga banyaga' panaiban hi Bilal ibn Rabah, kakilahan niyu. Tiyandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pag-iman niya, ayaw na kita kan Bilal. Hi Khabbab ibn Art, dayn ha manga banyaga', kiyaingatan sin amu niya nagmuslim. Kiyaingatan mayan sin boss niya nagmuslim, siyaggaw nila hi Khabbab, aw laung niya, nagmuslim kaw? Ha way kaw limabay baid kamu', in dagbus mu laung niya. Piyagbinsana' hi Khabbab. Puas pa sin piyagbinsana', dugu' biya' na kaw unu di' na maingat drawingun in dagbus. Ampa madtu piyasu'lug, amuin basi' yaun helmet laung sin bahasa, amuin pag-usalun sin manga gladiators magbunu', iban piyausal na isab armor, dayn ha basi', basi' dayn ha ū niya helmet, basi' dayn ha baran niya, taliya kunu', bang biya' diin in kabinsanaan hi Khabbab. Bang biya' diin in pasu' sin hula' Saudi ha bihaun ngānan Saudi. Ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ampa biyutang pa gi'tung pantay. Biyabaggutan siki iban sin lima. Biyubutangan sin helmet basi' iban sin armor basi'. Biya' diin na in basi' bang kugdanan sin pasu' sin suga. Agun-agun maglagablab bang mu kitaun, agun-agun hi Khabbab marupang. Kasandalan niya pa in binsanaun, ayaw in hibutang siya gi'tung pantayan dayn ha bulat maynaat pa mahapun, igun sadja bang tumugum na mata suga. Yaun in helmet basi' iban sin armor basi' ha baran, biya' diin na in pasu' bang di' malagablab in baran mu. Atawa kan malus, malugab in baran mu sin pasu' manglaknit, in ginpaisan sin ikaw, bihadtu in naghapin kan Khabbab. Tiyandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pag-iman sin manga sahabat radiyallahu anhum, miyadtu siya pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, "Ya Rasulullah," in Nabi sallallahu alayhi wasallam sa'bu nagsasa'day-sa'day ha sindung sin Ka'bah ha Makkah. Pagkadtu hi Khabbab, laung niya, "Ya Rasulullah," laung niya, "Ya Rasulullah, ألا تنصرنا في حالنا؟" Laung niya, "Ya Rasulullah, di' ka kaw," laung niya, "di' mu ka kami," laung niya, "tabangan sin kahalan namu' ini?" Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sa'bu siya simasa'day nakalingkud, wala' kiyaamuhan in Nabi sallallahu alayhi wasallam sin reklamu hi Khabbab. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Ya Khabbab, ya Khabbab, in ummat nakauna, iban sin kanabihan nakauna, dayn kaniyu, bukun hat biya' yan in kiyananaman. Bukun hat biya' yan in kiyananaman." Laung niya, "Awn dayn ha kanabihan panaiban ku nakauna. Siyaggaw," laung niya, "sin tau kawman niya. Ampa madtu hibutang in gatgat bang manga katu' power saw bang ha bihaun. Ampa hibutang in gatgat," laung niya, "في مفرق رأسه. Duun ha umbun-umbunan niya yaun siya siyasaggaw. Bang manga katu' piyupusasan hiyuhukutan. Ampa madtu gatgatun dayn ha ū niya sambil masipak in baran mari pa amuin babaan sin baran niya. Masipak magduwa. Ya Khabbab, awn," laung niya, "dayn nakauna dayn kātu'niyu ummat iban sin nabi niya," laung niya, "amuin kaagi biya' dagbus, sudlay bang manga sudlay atawa amuin latigu taga biya' dagbus lima bihan bang kumugdan, bang hiraplus pa baran sin tau, umuk siya ampa madtu utungun dagtuun, malagsi'-malagsi' in unud sin baran," laung niya biya' yan sin nabi yadtu, "sa' wala' imiyan mayta', ya Allah. Sa' wala' imiyan mayta' kami bihaini, ya Rabb. Mayta' mu kami piyasaran? Nagda'wa kami sin bihaini bihaun. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Ya Khabbab, wallahi, ليتمن الله هذا الأمر." Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Ya Khabbab, wallahi," laung niya, "majukup da in parakala' sin Islam. Majukup da in parakala' sin Islam, sumaplag da siya," laung niya, "in da'wa iban sin pamarinta, sambil timindug in agama iban kaadilan niya, iban sin wayruun kahanggawan sin tau manaw," laung niya, "in hambuuk babai, babai way pa isab iban, ha taas sin unta' niya, dayng ha San'a pa Hadramaut, dayng ha, amin Yaman," laung niya, "dayng ha hula' San'a, harap pa Hadramaut, hula' hansipak, wayruun," laung niya, "makapuhinga' kaniya misan hambuuk unu-unu ha dan." In lingkat sin pamarinta sin Islam. In maksud, in partandasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, labi in partandasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga kanabihan nakauna. Ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hisiyu in tandasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin labi in partandasan di ha dunya, iban panagnaan asubuhun sin Allahu Ta'ala ha adlaw akhirat. اسمع هذا الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول الناس يقضى، إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل استشهد. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in panagnaan laung niya, asubuhun, hisabun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw akhirat, dayng ha ummat ku, dayng ha ummat sin Nabi. Dayng ha ummat sin Nabi, dayng di kātu'niyu. Bukun ummat nakauna. Dayng ha ummat sin Nabi, صلوات ربي وسلامه عليه بأبي هو وأمي. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, رجل استشهد. Amu in tau naligad ha pagparrangan nashahid. Panagnaan asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hisabun sin niyat niya, sin pangarta' niya, sin daraugan niya, sin nakawa' niya, iban ghanima, iban unu katan, panagnaan asubuhun ha adlaw akhirat, dayng ha ummat niya, رجل استشهد. Amu in tau nashahid ha pagparrangan, ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa in parakala' shahid, in parakala' sin jihad, matarrang kaniyu katan, misan di' sabbutun. In Nabi sallallahu alayhi wasallam imiyan, رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in u sin katan parakala' amuna in Islam. In u sin katan parakala' amuna in Islam. Hati niya in dung. In dung sin katan parakala' amuna in Islam. وعموده الصلاة. In hag niya laung niya amuna in sambahayang. Ini ibadat, in puntukan sin katan ibadat, الجهاد في سبيل الله. In puntukan sin katan ibadat, الجهاد في سبيل الله. الجهاد في سبيل الله. In pagluwas lungsad ha karna' pagtuku sin kalimatu la ilaha illallah. Sa' panagnaan isab asubuhun, panagnaan hisabun, ha adlaw kiyamat, رجل استشهد. رجل استشهد. فأتي به. فأتي به فعرفه نعمه. Laung sin Allahu Ta'ala, pakarian niyu kunu' hikuwan yadtu. Amu in shahid yadtu. Ampa siya iyanun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فعرفه نعمه. Laung niya, ha, ya fulan. Unu in nagjatu kaymu, aw nashahid kaw, bukun ka laung niya hinang ta kaw mujahid, hinang ta kaw biha ini, laung niya, huun ya Rabbi. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فما عملت بها. Iyunu mu in ni'mat dihil ku kaymu ini, magtuy siya mag-reason. Ya Rabbi, ya Allah, قاتلت فيك حتى استشهدت. قاتلت فيك حتى استشهدت. Laung niya, ya Allah, wallahi, laung niya, nagluwas lungsad aku, sambil panaligad aku, laung niya biya' yan, ha karna' mu. Kiyaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in niyat sin tiyap-tiyap dayn kātu'niyu. Partandasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin manga ni'mat yari ha lima natu'. Ha pag-alupan, iyan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, كذبت. Laung niya puting mu. Insultu dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab nanghimuting siya sin ni'mat dihil kaniya sin Allahu Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, كذبت. Laung niya puting mu. Puting mu. ولكنك قاتلت ليقال جريء فقد قيل. Laung niya, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung niya, buwat malaingkan in ikaw nagbunu', bukun ha karna' magtuku sin la ilaha illallah. Magtuku ha supaya maangkat in la ilaha illallah, bukun ha bihadtu in maksud mu. In maksud mu bat kaw iyanun maisug. In maksud mu bat kaw makakawa' sinapang. In maksud mu bat kaw makakawa' bihaini bihaun dayn ha manga unu-unu in ghanima. Bukun ha karna' sin la ilaha illallah. كذبت. Puting mu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way mahinang niya. Sabab kiyaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in parakala' niyat sin katan dayn kātu'niyu. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. Ampa daakun sin Allah Ta'ala in malaikat ampa kakkangun dayn ha bayhu' niya. Ulinan sin amuin hipagsisipit bukun dayn ha lima, bukun klamun dayn ha baran, klamun dayn ha bayhu' niya sabab putingan. Dayn ha bayhu' niya klamun ampa guyurun. فسحب. فسحب, bukun angkatun, guyurun. Laung sin bahasa lalasun. Ampa siya guyurun, magisi' pa in ginpaisan ha pagguyuran, ampa siya tilakbu' pa lawm sin api narka' jahannam. Ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partandasan sin Allahu Ta'ala, siyulayan niya kaw bang unuhun mu in nahinang kaw bihan. Sataas-taas na puntukan ibadat, sa' wala' kaw nag-ikhlas pa Allahu Ta'ala, iban wala' mu piyarayaw, way mu kiyaingatan in yan partandasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaruwa tandasun sin Allahu Ta'ala dayn ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hikaruwa tandasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, رجل تعلم العلم. Amu in tau nangadji' sin ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وعلمه. Bahasa ampa niya piyanghindu'. وقرأ القرآن, iban maingat magbasa Qur'an, bahasa nanghindu'. فأتي به. فأتي به. Hipatawag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa hipabayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya in ni'mat, iyunu mu in ni'mat dihil ku kaymu. Iyunu mu in ni'mat dihil ku kaymu. Laung sin tau yaun, قال: تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن. Laung niya, "Ya Allah, nangadji' aku sin ilmu' mu, piyanghindu' ku. Piyanghindu' ku." Ini piyanghindu' pa. Piyanghindu' pa, asubuhun pa sin Allahu Ta'ala. Biya' diin in ilmu' bang wayruun piyanghindu'. Pila sadja in awam dayng ha muslimin. Pila sadja dayng kātu'niyu awam sin parakala' sin agama niya. Muslimun kitaniyu. Sa' bang dumatung na in Ramadan, in pangasubu magbalik-balik bang makabatal ka in magpaygu' adlaw, makabatal ka sin puasa niya. Mataud awam dayng ha muslimin. In ini, asubuhun sin Allahu Ta'ala in alim yaun, sin ilmu' piyanghindu' niya pa. Biya' diin na bang kaw way nanghindu'i? Biya' diin na bang mu wala' piyamayta' ha mahadjana in ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Biya' diin na bang mu wala' piyamayta' in kasabunnalan, sabab mataud in naggugulal maingat, manghindu' isab sin kabatilan. Manghindu' isab sin bukun amu. Lugusun isab in tau paingatun sin wala' imamu. Iban simiha' ha bitikan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In ini, nangadji' sin ilmu' sin Allahu Ta'ala piyanghindu' niya. Nagbasa Qur'an, ha karna' sin Allahu Ta'ala bahasa. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, كذبت. Laung niya, puting mu. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, puting mu. فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. Puting mu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, nangadji' kaw ilmu', ha supaya sadja kaw iyanun bahasa alim. Nagbasa kaw Qur'an, ha supaya sadja iyanun bahasa ikaw in labi maingat. Sa' bukun ikhlas, iban ni'mat yan sin Allahu Ta'ala, partandasan sadja kaymu, فسحب على وجهه. Sambil daakun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in malaikat, hipautung dayng ha bayhu' niya lalasun, guyurun, hitilakbu' pa lawm sin api narka' jahannam. Manga palangguan ha agama Islam. Ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partandasan katu'taniyu, yari iyuusal sin kitaniyu katan. Dayng na man ha kusug, ha siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, asubuhun ha adlaw akhirat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pangumulan mu, iban sin kabata' ba'gu, kusug, iban sin arta', bang dayng hawnu iyusaha harap pakain piyagnafaka, iban sin ilmu', iban sin ilmu', bang iyunu mu in ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. الرجل الثالث الذي يقضى عليه يوم القيامة كما ذكر في الحديث، وهو رجل وسعه الله نعمه عليه. In hikatu dayng ha manga asubuhun sin Allahu Ta'ala hisabun ha adlaw akhirat, tiyandas sin Allahu Ta'ala di pa ha dunya, amu in tau dihilan sin Allahu Ta'ala pangarta'. Amu in tau dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala luwag rijiki'. Asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allahu Ta'ala, تعال يا رجل. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, unu ini? Biya' diin in dihil ku kaymu? Laung niya, ya Allah, dihilan mu aku pangarta' maluag mataud. Dayng na man ha sasakatan, iban sin pamulawanan, iban sin pamaybay, hastana' dakula', iban sin lupa', iban sin hastana'. Unu pa in dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayng ha manga sasakatan dagat iban sin gimba, iban sin katan pangarta' dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, asubuhun sin Allahu Ta'ala, iyunu mu. Iyunu mu. Iyunu mu. Laung sin manusiya' yaun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabbi, wayruun pa," laung niya, "dan pagnapakahan ha kabayaan mu, fi sabilik, in wala' ku biyula' sag madtu iyasag in arta' mu. Sabab laung niya arta' mu, biyus mu kāku', biyula' sag ku laung niya ha dan mu." Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "كذبت." Laung niya, "Puting mu. Puting mu," laung niya. "Wala' kaw nag-asag arta' bang bukun ha supaya kaw iyanun bahasa magsasadakka. Wala' kaw nagbula' sag arta' bang bukun awn iyangut mu ha pagkahi mu manusiya'. Aw ha supaya kaw mabantug sin ini kaw dayahan taga arta', كذبت," laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, "Puting mu. Wala' kaw himinang ha karna' ku, himinang kaw subay sadja awn sabab biya' ini, biya' ini, ha supaya gumuwa' sadja in arta' dayng ha lima mu. Bang bukun da, piyagmamain-main mu sadja madtu pa hula' bukun Muslim. Piyagmamain-main mu lupad mu madtu mari. Lupad mu pa Europe, lupad mu pa Amerika, lupad mu pa Singapore, lupad mu pa Japan, lupad mu pa China, lupad mu pa Bangkok, lupad mu pa kain karna' kimita' bahasa sin piyapanjari sin Allahu Ta'ala. وهذا صحيح. وهذا يجوز. In paglupad pa guwa' hula' makajari, sa' bang in niyat karna' maghiyal-hiyal, laung sin bahasa magliyang-liyang sin pangarta' sin Allahu Ta'ala, dagan pa maksiyat, laung sin Allahu Ta'ala, كذبت. كذبت. In piyagdihil mu pa masjid 20 nga ibu ra. In iyusibaan mu 20 milyun pa maksiyat. In dihil mu pa madrasa 2000 ra, sa' in dihil mu pa dugaing milyun. In piyagpakaun mu pag-iftar ha Ramadan 5000 ra, sa' in piyag-usiba mu, piyag-inum makahilu, milyun, iban pa sin panaiban mu, iban pa sin day-day niyu. Milyun. Ubus imiyan kaw piyagnapaka mu ha dan sin Allahu Ta'ala, كذبت. Puting mu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in hirisun mu pa Allahu Ta'ala. Asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kitaniyu katan. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Duun ha pangarta' nila yan, amu in dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, taga hak, taga kapatut, in hisiyu in tumatayak, karna' dan sin Allahu Ta'ala in dayawun, unu in dayawun dan sin Allahu Ta'ala, in masjid madrasa, iban sin parakala', in Ramadan, iban sin kaibanan pa hangkan hikasambu sin agama Islam, sa' wala' kaw timabang. Sa' bang mangayu' in dugaing, mas mataud in hikaasag mu madtu dayn mari pa agama sin Allahu Ta'ala. Laung sin Allahu Ta'ala, كذبت. Laung sin Allahu Ta'ala, كذبت. In parakala' ini kaingatan sin kitaniyu katan, manga palanggungan ha agama Islam. Ay mu iyan na saukat siyabbut in hadith. Di' na kaw mabaya' mahinang mujahid. Di' na kaw mabaya' mahinang alim. Di' na kaw mabaya' mahinang tau dayahan. Sa' نعم الرجال. Sarayaw-rayaw na manusiya'. In manga sila yadtu. Buwat malaingkan nagbidda' ha niyat. Iban sin subay maingat magdā sin ni'mat partandasan kaniya sin Allahu Ta'ala. Sarayaw-rayaw na mu'min pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, وهو أحب إليه المؤمن القوي. Sarayaw-rayaw na mu'min pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in mu'min makusug, bang siya mujahid makusug, bang siya alim makusug ilmu', bang siya dayahan makusug pangarta', labi luba' makusug pamaranan, in parakala' ini, daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Muslim, awn mujahid niya, daakan sin Allahu Ta'ala in Muslim, mataud ulama niya, daakan sin Allahu Ta'ala in Muslim, mataud dayahan niya, bang mayan magtulung-tabang. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Pagtulung-tabang kamu pa hinang marayaw, iban sin pagmabuga', iban ayaw kamu magtulung-tabang duun ha kakahinang hikapagkuntara sin kamu, hikapagbunu' ha antara' niyu. Manga palanggungan ha agama Islam. Parakala' ini partandasan kātu'niyu sin Nabi sallallahu alayhi wasallam tumtuma, ikaw in liyalawag sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha adlaw akhirat. أمتي، يا جبريل أين أمتي؟ يا جبريل أين أمتي؟ Sambil in Nabi sallallahu alayhi wasallam jumaga ha titimbangan ha adlaw akhirat, bang awn dayng ha ummat niya in mataud hinang. Bang awn dayng ha ummat niya in mataud hinang mangi'. Amu in mugat in timbangan pa hinang mangi'. Wallahi, in Nabi sallallahu alayhi wasallam, atas niya kawaun in amu in juba atawa kan tirung niya ini biha ini, hibutang niya pa timbangan sin ummat niya. Amu in bang mu kitaun wayruun na chance makasud pa surga'. Sa' in Nabi sallallahu alayhi wasallam, karna' sin lasa niya kaymu atas niya hubuun hibutang. Bang mayan kailu, amu in kung mugat in timbangan mu pa marayaw, masahib kaw makasud kaw pa surga'. Damikkiyan, In hisiyu in mataud salawat niya pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagdara siya biya' kaagi card, hibutang niya pa hinang mu marayaw, bang mayan mu'gat in hinang mu marayaw, di' pa mamarahi in Nabi sallallahu alayhi wasallam ha biya' yadtu parakala', mangayu' pa pa Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya Rabbi, in ummat ku laung niya amu in manga nakasud narka'. Ya Rabbi, in ummat ku laung niya amu in manga nakasud narka', biya' diin in kahalan nila?" Laung sin Allahu Ta'ala, "Ya Muhammad, sambil pa narka', tuntunan madtu laung niya. Tuntunan madtu laung niya, kuwan mu, amu in hisiyu in sumagnat, biya' kaagi magnet, mautung siya pataas. Ma-save dayn ha api narka' jahannam makasud surga', ikaw in kiyasusahan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sa' di' kaw malasa ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sabab di' kaw magad ha bitikan niya. Di' kaw malasa ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Pasal di' kaw magkahagad kaniya. Sabab di' kaw malasa ha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Pasal di' kaw sumalawat kaniya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا واغفر ذنوب آبائنا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.